Mi fala ku el, fala, konbersa é poku. É komu, acho ki é komu tudu na vida mesmu, mesmu na bu vida normal, na bu trabadju, avês na entrevista bu ta ba entrevista pa trabadju. N toma dos purrada ki N fla, N fla, ma kel-la é un spiriénsa tanbe ku ta ba ta panha, bu ta odja modi. Ma el dja el é veteranu, dja sta na terenu pa long time. Dja nhos da konta ma Dynamo sen kanta na Merka? Ok, tudu kuza sta kanpion. Ah, nton kel introduction sa ta ben da inísiu a nos podcast. Mutu bo tardi, mutu bo tardi, minis na kaza, seja ben-vindu a Black on White Podcast. Dja nhos sabe undi ki stória ta i extraordinárius ta enkontra pa inspira i motiva i ilumina i tudu más. I dja nhos sabe, el é un lugar di puzitividadi, un lugar undi ki nu ta opina, ma é nu ta tenta sta más na ladu puzitivu. Nu tene rapaz li ki nu sa ta ben faze un open mic, nu tene un artista, nu tene dos artista, tres artista. Tres artista, kuatu! Ami mi é artista, fora, sa skese. Ami mi é artista. Nu tene kuatu artista, nu tene promotor, grandi promotor, pessoal, el ta ben fala-nu. Se un Produtor, se não se bata manda boca agora. Txiga mic mais frente boca, mano. Pouco esforço. Pouco esforço. Pa produtor, se não se bata matante, yeah. vai, Yeah. Não, mas tudo área, eu vou dizer tudo área. Não, embora ainda fazer promoção também, ainda faz também, mas yeah. não com tanta intensidade. Exatamente. E yeah. aproveita e deixa pessoas na casa saber o nome, quem que boa é. Bom, ami, pa ken ka konxe i pa ken konxe tanbe, nha nomi é Maika Monteiro, ami é di Santiagu, la di Salina, Porto Santiagu, N ta vive na Portugal, Fransa, na Europa más o menu, i N sta li pa Merka pa ki N ben pa kel grandi show fin di simana di onti, N ta aproveita pa manda un grandi abrasu pa nhos tudu, pa tudu pesoas tanbe ki tive onti na show, pa tudu mantas ki sta li, pa tudu manta tanbe ki sta ta odja kes live li tanbe, pa LP, pa konviti. Ya ya, N gosta di agradese pesoas senpri pa tra ses tenpu pa ben nos podcast. I un muitu obrigadu pa bu sta li ku nos. N ta agradese-u txeu pa kel-la, djobe. I Carly, dja nu konxe-u, má fala la da bu nomi pa pesoas na kaza konxe-u, pesoas na Europa konxe-u. Bo tardi ô bon dia pa di undi ki bu sa ta odja-m. Pa kenha ki konxe-m, Carly Correia, pa kenha tanbe ki ka konxe, Carly Correia. Nascidu na Praia, kriadu na Ilha di Maio. Poucos tempos ki N kumesa karera komu artista. Ok, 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 nu ta bai, nu ta entra más na ditalhis. Era so nomi ku di undi ki bai. Nu ta entra más na ditalhis. Olindo, da bu nomi la. Ami é Onildo Simeiro e di Pico São Salvador do Mundo. Pa ken ki ka konxe, nha ba ta konxe. N kumesa karera poku li. Ta spera. Ya. Ma nhos ta sigi tudu kuza. Ya, minis na kaza i nu teni pesoas, kes dos li, bon, nu ta konsidera upcoming artists ki sa ta fai excelenti trabadju i pesoas ki sa ta fazi kontisi. Manu sa ta fai se funaná ben fetu, sa ta bon vibe. Nho, dipos kel podcast li nos piskiza-s. Ma el dja el é veteranu, el dja dja sta na dja sta na dja sta na sinema na terenu pa long time. I falanu di kel show ki ki okori onti, e foi na undi? Por acaso N odja flyer pa tudu ladu ma N ka ka podia baba pamo N ba kel katxupar. Ah, exato. Uh, não, foi, foi ali na, na Pataquete, lá na sala Pilão de Foyer. Uh, por acaso foi, foi fixe, txeu, tive, txeu, tive uma boa aceitação de, de público, tem pessoas tá lá que vai que vai dar aquele suporte. Uh, é a primeira vez na América, a primeira vez uh, que nsa tá, primeira vez também que me li, primeira vez que nsa faz show ali, que nsa tá canta. Uh, por acaso nsa, nsa txeu contente com pessoas que parece tudo matas que dá no aquele mural. Pessoas também que partilham cartaz, pessoas que compram free pass, outros que bem. Uh, tudo aquele suporte, tudo que as malta que dá naquele mural. Uh, de aproveita para agradecer também mais uma Yeah, vez. úniku problema é kontise num dia ki tinha um grande show e Exato, por- exato. podia tinha más txeu pessoas, ma onti tinha Claro, kel claro. katxupada Exato, ki exato. karega maioria di kabuverdianus na Merka poi la. Exato, E, exato, yeah, aquele. e- Uh, mas o problema é que nosso show não marca primeiro. Minha show só marcado desde novembro do ano passado. Ok. Depois, uh, a mim que tem hábito, a hora que entra um flyer, tipo, se marcar outro show, o riba dele, para morrer, que outro alguém tem mais, mais força, é mais grande, para para cancelar de mesmo. Tem hábito de fazer aquela. Uh, às vezes alguém tá pensa, é teimosia, mas é que é teimosia. Para morrer, se me deixa para cancelar de mesmo, para então também faz. Próxima vez que ainda estou na marca, tá ainda tem um outro no mesmo Yeah. dia, assim sucessivamente. A mim já sabe isso para morrer, é durante a fazer, uh, é durante. Quem sabe nesse mundo de música ali, Exato. i- ideia é que acabou fugir de problema, ideia para contorno aquele problema. Você Yeah. entende? Para um acabou de fugir. E minhas colegas artistas falam, mano, se não. Es tene kel festa katxupadis, kalhar midjor bu kansela sena pamodi é un grandi risku, não sei o quê. Maltas, broda ki more, ki infilismenti tanbe ki N konxeba el tanbe, ten txeu pesoas ki ki gosta del i ki ta bai se festa. N fla, ya manu, é si pa. Mas ami dja N dura N ta programa un sena na Merka dipôs pa N ben sonda kansela dipôs pa N torna ben faze, N ta perde kel interesi, N ta ba ta perde kel interesi, si kalhar nen N ka ta ben nha Merka gosi. Michael, si kalhar kel-la ta faze parti di kel di kel game la, di kel jogu di artista. Exatamente, pamodi kel kel mundu di múzika li, mano, bu ten ki ta hustle, sima eu sta fla li. Bu ten ki ta luta, bu ka pode fika ta kore. É mesmu, ta kontise mesmu kuza ku múzika ku ta faze, múzika ku ta lansa un múzika. Aves gosi, tipo, sima Tony Fika, klaru ki Tony Fika é papai di bola. Sima el lansa kel álbum la, munti rapaz dja ki tene múzika gradadu dja tudu dja ta guarda, otus ka ta lansa más, otus ta fulha múzika la pa. Sa ntende? Ami no, mi ka ta pensa nisso, mi ka ta pensa si, mi ta fla no, N ta lansa si mê. N ten ki ta kontorna prubléma, N ten ki ta kria nha oportunidadi. Ideia é kel-la, nunka ka nu ka nu pensa ma é sô más grandi ki ta vense, ma é sô más grandi ki ta ki ten ki ta kume. Kel-la nunka. Ami N ka ta pensa si. Exatamente. Minês, minês, kuzê ki nhos ta opina na kel-la? E Exemplo, tinha um show, tem um outro show e pa, pa cancela. E ka pode cancela, right? Mo ki nhos ta atxa kel-li? Não, ka pode cancela pamodi kada algen ten se algen ki ta da-l suporti. Kel ki N ta fla, si kre pa un algen, N ta kanta. Ok. Ok, mano, qual é? Na mi, na nha opinion tanbe N ta atxa kel-la nunka ku kansela. Mo, mo ki N ta fla-u, si bu fan é verdaderu, si kre so pa bo, pa kel un óra e ta bai. Si ka bai, é pamodi é ka verdaderu. Ami N ta kunfia ku palavra un ki N ta fla-u. N ta kunfia i kunfia ku si kre un algen. Mi N ka nporta si sta kaza xeiu ô vaziu, si kre un algen, N ta bai N ta kanta pa el. Ten ki ta ten kel mural la. Yeah, ten ki ten, Kel é yeah. mural di pesoas ki ta ba lonji. Bu ten ki ten kel mural la. Bu ten ki ta sta nun life ta faze-l sikre ku dos algen sima ku sta faze-l ku mil algen. Klaru, klaru. É kel algen ki ta inporta. N sta faze nha trabadju. Exatamente, E N exatamente. sta faze u ki N gosta. Klaru. E más pa frenti ta ten bon aseitason. E Michael, pa pesoas sabe, N kre E N sa uza kel spreson li, nha manera di papia é kru, kala, klaru. N kre, N kre, N kre pô ben di, pô ben di bu kabesa pa pesoas sabe. As a promoter, dja bu trabadja ku muntus artistas di nomi. As a pro, a, a, Pro, no, produtor. no promoter, promotor. Produtor, produtor. Produtor. Yeah, produtor. Dja bu trabadja ku várius N kre pô na artistas. géra ku se bai, N kre pô na géra ku se bai. N kre, N kre, yeah, N kre pô ben di bu kabesa. N koxi, ki artistas ki dja bu trabadja ku es? Epa, lista, lista é grandi, pamodi si N ta lenbra, si N ta lenbra tudu, né? Pamodi N ten más o ménus, nu sta na 2024, N ten más o ménus 14, 15 anu ki N kumesa ta faze beat, ki ta faze, N kumesa, nha primeru artista ki N trabadja ku el foi Willy Semedo, pamodi tanbe no proximidadi, nos é grandi amigu tanbe. Dja N trabadja ku Zé Spanhol, Leo Pereira, Tony Fika tanbe, ki é un grandi artista, un grandi múziku tanbe. Tony di Franchi, Bugi Martins, gosi N trabadja ku Zé Carlos tanbe, txeu maltas, txeu maltas, mas ma N ta trabadja txeu tanbe ku ku artistas más novu ki sa ta ki ta sa ta labanta. Pur izenplu na na Merka N trabadja ku Chico Montana, Aderto di Pina, entre otus colegas As, também, as a mas promoter, com aquele como tipo de. produtor. Bu ta fai instrumental mesmo, Exato, bu exato, ta faz parte de mixagem, master geral. Geral, exato. Ok. E, epá, e tam, também ta txeu também na Europa, também que kes artistas Yeah. que sta mais, mais na Europa, também Cabo Verde também, alguns. Mano, e li, lista é txeu, lista é txeu. Acho Yeah. que eles ainda consegui lembra tudo, mas quem que está, quem que está ta lembra, quem que menciona pa bata escreve na, na, na comentário lá. E também já faz txeu também nível de promoção também, Yeah. faz alguns shows também. Às vezes mesmo que shows é, é que é meu, que é de algum outro colega, às vezes não te junta também, ter aquele suporte a nível de promoção também. Exatamente. E também bu, bu, bu ta canta, bu tem singles na mercado, ou bu Sim. tem álbum, quem que sabe, bu tem Tem, tudo. tem três álbuns, que ele é terceiro que está lança. Eu ainda aproveita para fazer mais um convite e está sair dia 3 ali desse mês. Terceiro álbum, primeiro lança em 2015, segundo 2018, terceiro está sair esse ano, se Deus quiser. Terceiro álbum. Yeah. Então não se ta fala, E não. vários singles também no mercado também. Tinha participações também com outros artistas. Tinha participação com outro artista e aquele mundo de, de artista ali, a mim que tá enganando, ok? Exato. A mim já explicou. E Yeah. tem artistas que tá saindo de riba com nome, Exato. mas tem que as rapaz para trás Yeah. Ki alvês kel múzika pega pamodi más kel rapaz ki kes própi artista. Exato, exato. Pamodi artistas ta sta dentu stúdiu, alvês nen es ka ta konsigi kanta. Promotor ta da-s monti toki. Exato. Pa ti ki es da kel, kel múzika pa sai sabi, pa trabadja-s kel melodia. Ok, li xinxin xa meteu kel, kel pianu li, e ta sai más melódiku. Ali N atxa ma bu nota debe ser asi. Nton ami algen moda bo, N ta da txeu valor dentu kel mundu di múzika li. Obrigado, mano. Obrigado por Exatamente. Yeah. Car eh, Carly, e abo também é um artista que já tem alguns singles na mercado. E falando mo que surge aquele amor para música ali. Desde menino, né? Deixa, deixa você, tchau, deixa você. Desde menino, né? E tinha aquela inspiração sempre de pôr a música de alguém, canta, fazer de meu, brinca com ele. Depois que vai para maio, que um ministra fazer atividade sempre, esta chamam, ensaia ministra para dança, ensaia bo bem canta. Esse que começa, pouco a pouco. Pouco a pouco, yeah. E o que que motivou foi aquele primeiro single que lança? E o tema sobre o que aquele primeiro música que lança, o que que papia naquela música? Sobre, é que aquele sobre o filho, saudade. Não, tá passa. Tá Tudo pa- na vida tá passa. Tudo tá yeah, só bom que acompanha tudo direito. Yeah. Tá passa. Yeah, mas essa lá no YouTube, Steve Tobil, já ouvi couple of times. Yeah, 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 que tinha cada tempo de cor letra, go. Tinha cada tempo. É, Yeah. é uma história que passa comigo mesmo, gentil dentro de mim, então tive apoio de Nito, então agradecer para morrer canto, me fala com ele e fala, yeah, me ajudou, não sabe, mas tá bem longe, é só um empurrão na costa como este, que ele é super, super importante para nós que está mais alto, nós dando nós na que no começo, nós pinchando na costa é bom, Yeah. então agradeço nós. Yeah, yeah, a família na casa tem pessoas às vezes que têm um quase timidez, que tem aquele com, com, que está comfortable frente de câmara, às vezes esse que te yeah. direto. Mas Carly é um mulher, é uma mulher, é uma mulher que já, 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 mulher que está fazendo contigo, se man pôr lá na Facebook. Não sei, também tem um convidado que está fazendo contigo. Ele é um atleta, é compete, é na, na, na falando daquela parte da teta, lá, deixa a pessoa saber. Bom, foi atleta por muito tempo na modalidade de remo, compete na Mundial, jambei Jogos Africanos de Praia, que compete na Tunísia, acaba com ganha uma medalha de prata. É uma coisa que gosta de fazer, além de canta, para modo gosta de manter o corpo, gosta de hesita, né? Então, é uma coisa que sempre gosta de fazer. Além de música, se nunca está gosta de cantar, então eu fazer alguma atividade, mas nunca gosta de estar parado. É coisas que nós podemos ver no YouTube, na Google, nós Yeah. yeah. esse nome, que esse nome de Vandira Mendes. Vandira Mendes, é tudo lá. É tudo lá, é compete, é ganha, primeiro lugar. E aquela parte que o Flamengo ainda capaz de ser alguém que toma aquele título. E tem um título dentro do Cabo Verde inteiro que ainda que tomar aquele título, naquele, naquele coisa olímpica que está pratica. Yeah, como na modalidade de remo, é uma modalidade que te exige teu esforço e garra. Normalmente é só homens mesmo que têm aquele garra que tá querer fazer coisas acontecer. Mulheres, às vezes, sempre falam, não, que ele é para mulher, mas é para mulher. Então, ainda que aparece num mulher na Cabo Verde que quer tomar aquele lugar lá, mas a ministra está falando, nós toma, que nós está bem longe com ele. Para modo remo é uma modalidade super, super mesmo. Se nós entra nele, nós tá gosta. Então, como me sei, acaba com viaja mesmo para ali, ainda escacha num alguém para substituir. Mensagem que eu deixo nós, nós bem no Comitê Olímpico, nós da fala lá, nós tá consigo. Exatamente. E além daquela parte de atleta, e tem uma outra parte que é um jovem empreendedor. Falando de que lá, é um jovem que na Cabo Verde, essa na marca para poucos tempos, na Cabo Verde é own couple of business na Cabo Verde. É start couple of business, é own business mesmo. Falando na que business que bom na Cabo Verde. Na Cabo Verde, quem é que conhece, sabe quem é que é Carly, sabe, mas sempre foi uma mulher ativa no negócio, nunca para, sempre luta, desde menino. Então, lembra-me, pequenote, na casa de aquele senhor que criou na Maio, então, é kaskadju, N ta karegaba kaskadju pa N djunta pa faze un monti pa N bende pa N fla si kel-li é pa N kunpra nhas kuzas pa N ka spera so pa nha mai ku nha pai pa da-m óra ki N meste pa N tene la. Dipôs ben surji oportunidadi ki nho sabe ma alvês na Kabu Verdi ta dadu kel oportunidadi pa nu faze formason. N forma na ária di pastelaria, N forma na ária di manikuri i pedikuri. Na tudu kel ki parse ki fladu bai, senpri N ta fla N sa bai. Pa kenha ki konxe-m na Maiu, es pô-m nomi Formason, mas N ka rapende. N ka rapende pamodi N ta faze nha kabelu ku nha mon, N ta faze nha unha ku nha mon, N ta faze nha makiaji ku nha mon, N ta faze nhas kumida tudu pa N bende, pa N kume mi, pa N da maridu, pa N da fidju. Nton, é un kuza ki N gosta. I na aria di pastelaria, komu N forma na kel aria, logu ki N tive oportunidadi di abri nha propi nogósiu, N abri un padaria ben grandi, pa kenha ki konxe, ki N pô-l nomi Padaria Havana, el ta fikaba sitiadu na Altu da Altu da Glória. Nu ta fazeba produson pa nu entregaba na txeu lokalidadi tanbe, ki é pon kazeru, pon karkasa, bolaxona, bolu, tudu kuza. Dipôs. Pastelaria, ya. Pastel, tudu ária di pastelaria konplétu. Dipôs N torna ben invisti na dikorason. Komu N tinha kel jeitinhu ku dikora, N odja ma N ta konsigi poi ária la di dikorason, N pô-l na meiu, N ben kria un enpreza ki é Dikorason CL. Kenha ki sabe ki ia kustuma faze kume nhos komenta la e kenha tanbe ki kume kel bolu sabi nhos komenta-m la. Ya, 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 ya. Uh, nu volta pa Picos. Rapaz, N ka dexa nhos sabe. Ora ki un algen sta ta faze algun kuza, nhos kestiona-l tanbe. Ka nhos dexa, ka nhos dexa-m faze pergunta so mi. Nhos kestiona-l tanbe, ok? Bu fala na Maiu. Stive na Maio, stive na Maio, ma era escuteiro. Não sabe, gosto de ir no pai rapaz na igreja, mano que se ali na igreja. A mim foi escuteiro. Ah, ok. Ya, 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 mim sabe, crisma, tudo que lá. A mim também. A mim ba, ba Maio na escuteiro. E conheci Maio fixe, que as parte de vila, me passa, quer dizer, duas semanas lá na escuteiro. Na escola lá. Passa, sabe? Na Maio, bindi, bindi pastel. Ta tudu atividadi ki tinha, N tinha nha baldi di masa, kes baldi di tinta, xeiu di masa, N ta ba bendeba óki N binha, N ta bendeba nha 4, 5 kontu, óki ben ta dispixa nha mueda ka kama, N ta fla kel-li ki é vida. Pa, ma ten txeu, ten txeu sal, N ta lenbra, es ta fai sal la la, whatever, Ten kel right? sal li na. Dja bai la? Sal li. N ka bai na, Dja bai la? kaza N ka bai. N ten txeu amigus di la, ma N ka bai. Kel-li bu ten, bu, minis di Maio ti inda ta, ta sa sintonizadu ku bo asi, pa, Pa, Sempre. pa fla meninas di Maio la pa sisti Black and White Podcast e pa subscreve na YouTube Nhos channel. up, nhos subscreve la. Rapaz, além de Maio, não tem mais uma de carro ali. Lá de Pico. Qual é, mano? Kuza mu pessoa igual. É, tudo campeão, tudo campeão. Ele é lá de Pico, mas rapaz, ele é um alguém que. Ele é de Pico. É depois daquele badiu. Você badiu. Na hora que troca. Na hora que muda. Na hora que muda na se badiu. Rachela lá, rachela lá. Mano, cria dentro do pico, como é que foi, mano? Lá na pico, lá na fora. O que tá falando, dentro do pico foi trás de limária, luta, não sei de lá com 17 anos, e eu tinha 19 anos na América. Mas minha badiu, que que me ninguém tá esquece de morre. Que lá tem que tá levando no coração sempre. Minha badiu, se mamãe que tá falou, que alguém tá vendo para América, tem dois dias, terá na uma casa fala, badiu, ou ou sampa yuro, o que que for. Tá, e tá esquece, tá falando, não, cada fala que lá mais, que a mim fala, a mim te morre, que que me prende, de cá a minha, e minha zona, que lá eu sei muito, que lá nunca tá põe para baixo, minha zona tem que apresentar onde vai comer. Eu não vou comer, yeah, yeah. Yeah. Que, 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 que foi na Actoracha, lá, quem que inspirou a fazer aquele estilo de música lá? Mo que tá falando, me está com pouco tempo ali, quem começa, então graças a Deus, minha dona que faz 90 anos, ele motivo é naquele que um primo sama gosta de música, mas não, que hoje nunca entra nele. Mas dei experiência e dei ideia, eu falei, bom, eu como eu, desde menino tá brincando com ele. Fazia um coisa para não dona assim. De lá naquela brincadeira, conheço três rapazes também que nos tá junto sempre. Cantam, falei, quem deu as ideias, quem falou, bom, alguém fala com o primo, primo, coisa, mas me inscreva só para só para um socorro. Ele falou, não, tenta, canta também, tenta, ué. Pô, essa não gosta. Mas tio xinga enfrenta que coisa ali, tio xinga enfrenta, mas gosta. Desde menino não gosta, tempo de, o que tá falou, tá apontava outro converso. É tão dani que vai dar um choque, tá menino para igreja, não sei de igreja, vai dar um choque, achar igreja. Kantu ta txiga kaza, la 10 óra di noti, meia noiti, ki N toma dos purrada ki N fla, N fla, ma kel-la é un spiriénsa tanbe ku ta ba ta panha, bu ta odja modi. Ma sima bu fla di múzika, N ta da grandi obrigadu pa Coxa i nha primu Gil di Linda i nha dóna. Ki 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 ta fla kel li es ki da más inspirason na kel la. Yeah. Ki pon ki N nfrenta múzika. N gosta ma ti oxi N ka pensaba ma N ta nfrentaba. Yeah, Michael, falando na nfrenta, es é dos artista ki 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 mesmu sa ta puxa ses trabadju. Exato. Sa ta puxa ses ta e razon alvês ki es ki sta li na Black and White Podcast é pamodi es sa ta puxa ses trabadju. Ten pesoas ki sa ta kanta oji en dia ka kre puxa ses trabadju. Es kre konta so ma dja es pô-l na YouTube é kela ki é enough. Oji en dia ka kela ki é sufisienti. Kel é zero, kel é zero. Izénplu, Lindo Lin sa ta txeka-l na munti flyer ta ba da show. Izatu, izatu, kel é inportanti. Algen ki kanta un single ô dos kantu, sorry la si N. Na, dja sta na di tres. Dja sta na tres. Ya, ya. E el tanbe é un artista ki dja sta na poku. Ami dentu Merka N konxe artista ki dja sta na más di ki se kantu. Ten kel timidez di ba online di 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 fla pesoas i nha nha múzika, nha kel-li kel-la pa obidu. Subscreve na canal, nhos pô kel like, só partilha, deixa aquele comentário, dá feedback. É importante, importante pa e um coisa que ka ta ka ta custa nada. Mas às vezes txeu txeu artista tem aquele, acho que tem aquele complexo lá. Uh, esse tipo e também tem um fator também que é importante pamodi txeu di kes artista lá é pessoas que também ka ta vive di música, né? Também. Es ten ses trabalho, es ten ses foco e música é mais um hobby. Por isso es ta faze música, es ta fulha lá. Yeah. Mas acho que mesmo assim, tipo, pessoa ta gasta pa faze un música, pa faze un videoclip, acho que tem que ta promovel também ao máximo pa ter algum partido del também. Promovel pa ter uma, bu fla pessoas ki ten se trabadju ki di sa ta fla pessoas ki sa ta kanta ki inda ka obidu, sa ta, você entende? Imagina, minis kumesa bam bam, mi dja N obi-s, dja N poi ses música dja N obi. Sim. É difícil ó ku sa ta kumesa pa algen tra se tempu pa klika pa obi, mas si bu sta la online, bu sa ta share, bu sa ta entra na live, sa podu na flyer, bu ta ta kria kel kuriosidadi mi. Sim, pessoas Dja ta dja ba dja N ta kliki na se son, dja N da play, dja N obi funaná. Yeah. Bu sa intende? Mas si bu ka faze kela, ningen ka sa ta ba obi-u el. É verdade, é verdade. Kela Ten ki ta puxa pessoas pa ba pa ba obi-u el. Bu sa fai bon trabadju na kel pontu la. Obrigadu, obrigadu, obrigadu. Ma bu sa ma un kuza ki N ta kurti na bo, ten mural na subi palku. Nu staba, nu sta, yo, nu sta, nu sta la na George Café. E txiga ki brrr, N da ku bo mostra palku, fê. N bai palku. N bai ku ba filma-l, N bai manda-l vídeo, pos, N fla, yo, mano ten mural. Ami N ka, yo, mano, N pode ten mural li na podcast, ma ami pa ma subi palku, nen matadu. N ka ta konsigi, N ka ta konsigi. Kuzê ki ta pô-u ki, si, pa txiga pa bai pa da-l, bu gosta mesmu, mo kuzê ki ta pô-u ta faze-l? Não, mo ki N ta fla, mi kel-li é un kuza ki N ka entra nel, ma é kuza ki N gosta desdi mininu. Ki algen undi N bai ta fla-m ma ta i ta surprendi ku mi, pô ma mi é mutu ketu na nha kau, N ka ta fala ku ningen, ma ma na ora di palku ma mi é otu algen. Ki algen ta fla kel-li, N fla não, mi kel-li é kuza ki N gosta, mi algen, mi N ka ta mostra nha tudu kuzas, mi N ta ten un kuza ku mi Poku algin ki ki konxe-m más pertu si alvês ki ta sabe, má mi N ka ta mostra ki ka pa mostra si. Yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Carlinho, mesmo ki N fla pa el, bo ten ten mural na subi palku. Bu pode ser ti tímida na câmara li na podcast, mas na subi palku nho, nho sa ta ba flyer, nho sa ta pui nhos kabesa, nhos fai bon trabadju. E bu gosta, bu, bu gosta di palku? N ta ama palku. Yeah. Si N ka subi palku, mo ki N ta odjadu. Di check. Yeah, yeah, yeah. Ten ki subi. Yeah, yeah, yeah. Michael, dá-nu dá-nu un speriênsia i dentu di múzika, dentu kel mundu di entertainment la i pesoas ki sa ta tenta pui ses múzikas pa txiga na ovidu di pesoas. Kuzê ki es pode faze, stratéjias ki es pode uza i trabadju, tudu kela. Yeah. Yeah, mano, kela sima N ta falaba kel ora. Múzika, desdi, desdi momentu ki bu faze-l, uh, kel tudu preparo bu ta faze-l, bu ta faze te, kel bon mixagem, bon masterizason. Uh, ora ku pensa na videoclip tanbe, bu ta pensa na ideia di videoclip. Desdi, promoson ta kumesa desdi la, desdi videoclip. Aliás, desdi múzika em si, você entende? Uh, mas a partir di videoclip já bu ten ideia di imagen ku, ku kre transmiti, kuze ki, tipo, ki pessoas, kuze ku ta pui na vídeo ki ta pui, ta pui interesse na pessoas, né? Pa yeah. hora ki música sai, pa ba clica e kela. E depois, bu tem ki ta promove, tem ki ta cria um grupo de, de pessoas que ta, ta, ta trabalha com bo. Esse é que ta fazer um evento. Yeah. E, acho que é a mesma, mesma coisa. coisa. Yeah, N ten un ideia. opinion, bu fla Yeah. na vídeo. Yeah. Ami N ta atxa ma desdi letra, Desde letra também. desdi letra Exato. di múzika, ó, ku ta kria un múzika, N ka ningen na múzika, N ka konxedu. Ma N ta akredita ma N ten speriénsia di múzika, ok? N ta akredita ma dja N konvive ku pesoas di múzika, dja N grava, dja N fai tudu. Désdi létra, létra ó ku ta skrebe-l, e ten ki ta fla pesoas algun kuza, e ten ki ta da pesoas ô vontadi di ri, e ten ki da pesoas vontadi di si krê di odia-u, pamodi ti kel amé ta da kel múzika i kuza. Bu ten ki ta kanta un kuza si un koxi koki pum, pô da un punchline pa fla un kuza na kualker tipu di létra, si krê na ten kel-la bu ten ki trabadja-l, pamodi alvês N ta odja uns létra Ka ta fla-m nada, N ta fla, pô, kel letra li bu skrebe, ok, dja N obi kel múzika li, tene melodia, tene koza, ma letra li, kuzê ki sta fla-m? Letra li ka disperta-m nada dentu mi. Bu ka papia-m di amor, bu ka papia-m ma bu xinti nada. Bu sa intende? Nton, désdi letra, kuzê ku ta fla? Bo, bo ta skrebe letra, bu ta. Sim, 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 é verdadi. É verdadi, mas si tanbe si bu ripara tanbe, bu txeka ma merkadu oji en dia, Es sta si, bu ka sta si tão certo. Talvez kel ku pensa ma é certo, é ka kel. É ka kel. Às vezes tem músicas ku ta faze ki ta ten sucesso, ku ta ser nem pamodi ki ten sucesso, tem música que às vezes bu ta faze bom música, ta konsigi bom letra, bom melodia, bons beat, bu pode até fazer um bom promoção e ki entra na na ouvido de alguém simé. Isso também pode kontise. Yeah. Bu tem, ou seja, bu tem ki sta preparado pa tudo kuza. Tudo, ora ku ta lansa um música, mano, tudo kuza pode kontise. Tanto pode, pessoas pode aceita el, curtiu el, ten sucesso ou totalmente contrário, ou pessoa bai assim assim com você entende? Pamodi mercado de música, para além que é um mercado muito competitivo, se comportamento bu ka ta consegui prever, bu ta entende? Ka moda, ka moda bu sta num trabalho tipo ki ta bu bu produtividade di tipo ta depende di quantidade di trabalho ki bu faze, quantidade di horas ki bu ta trabalha, não sei o quê. Mas na música e kela ka ta kontise pamodi é arte, arte acho ki ka ten kel medida, sa ta intende? I ten kel fator la ki txeu artista ka sabe, ten algen ki kanta, dja kanta si vida inteira, ma e ka sabe ma ten kes kuza la, avês e ta lansa un múzika, ta faze bon trabadju, ma ka ta ten kel inpaktu ki e kre, dipôs e ta fika, e ta fika xatiadu, ta dizanima, ta fala mal, i não sei ke, ma é kuzas ki pode kontise, ami ten múzikas di meu ki nice, ki kul, ki N kurti mesmu, ben trabadja ki sai, ma pesoas ka da mutu atenson, bo ta ntende? É klaru ki N ta fika tristi, ma tanbe N ka ta ben pa pa mi diziste pa N txora o pa N faze kel kel la. Tudu nos ki ta kanta, senpri ki nu faze un múzika nu ta ten uma spektativa ku el, La di riba, ma óki ki bai na merkadu, Exatamente, no final das contas é pesoas, é públiku ki ta ditermina, É públiku ne ka bo, bo ta pensa mi bo ta faze bon trabadju, Mesmo a nível de promoção, produção, tudo. Mas é público que determina tudo, no final das É contas. público que ta determina, ya. É verdade. Eu já repeti kel kuza li txeu na nha podcast. Bu ta gasta dinheru na faze múzika pa beat, bu ta gasta pa bu paga pesoa pa gravou, bu ta gasta pa ku. Ma ten un parti oji en dia ki ten ki ta faze parti di kel budget. Si bu sta gasta dinheru pa beat, pa pa promotor, pa gravador, Às vezes até pa letra, tudu kela, bu ta kunpra às vezes bu ta pessoas kunpra ki letra, tudu Yeah. kela ta fai parti. Yeah. Bu ten ki ta tra un dinheru ainda más grandi pa marketing, si bu kre pa pesoas obi-l. Marketing ta kusta más karu ki tudu kes otus la. Exatamente, exatamente. Bu ten ki ta tra, pa bu objetivu ki sta faze-l é pa txiga na pesoas. Faze-l txiga na pesoas oji, bu, bu ten munti stratéjia ku pode uza. Gost. Un ki N ta fla, mora gosi na mundu ki N ata es gosi. Es gosi es ka sa ta ozerba pa letra gosi. Gosi mas es é beat, ta bom beat ya sta, es letra gosi es dja rapara kes kuza li undi nba ta rapara es ka ta ozerba letra gosi li, bu ta fai bon letra mas es ka ta obi, es es ta kre mas é batimentu pa pasa sabi gosi, mundu di mil tirou mil gosi é kila ki kre, es é batimentu vibe ya sta. Es kre, es kre, es kre kuzas ki ta múzika pa pega big time, e ten ki ta trend. E ta kumesa no, e ten ki ta kumesa no small, algen ta obi-l, ta obi-l, ta obi-l, Ta ba ta pa ba panha. ta bai ti ki ti ki nton é bo ki ten ki ta faze kel e kalker algen ki sa odja ki ki sa ta faze múzika oji en dia, marketing é parti más inpurtanti di múzika. É marketing é parti más inpurtanti. Nton nen ka bu perde ténpu. E ta bai o mesmo pa evento, igual o mesmo kuza. Talvez ten algen ta ta ben faze un evento, ta poi so flyer, atxa ma si poi un flyer ali li, publika na face, ma ya sta. Ma algen dja ka odja. Nau, konpletamenti eradu. Bu ten ki ten otu stratéjia inda pur tras di kila. Pur tras di kila. Ten ki ten algen ki ta bende-u bilheti, ten ki konxe algen, ten ki ten un relason na kel komunidadi, undi ki pesoas ta sta. Pa bai sempre pa bai pa ba promove kel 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 show kel Ka, kan, ki tudu algen ki sta dentu studiu li, yeah. Dja nhos da konta ma Dynamo sen kanta na Merka? Claro, kel é Tudu algen dja da konta. Yeah, tudu Pamodi? Yeah, yeah. Pamodi? É Pamodi partilhado. seba. É pamodi seba. Dja nhos da konta, dja nhos da konta, nhos responde-m ma ten un DJ Battle dia 19 di julhu na George Café, ken ki da konta? Anhos pamodi nhos sta pertu mi. Eu da conta. Ami kel un ka da conta. Yeah, é un DJ battle ki nu sa ki nu sa ta organiza mi ku Hamilton Rodrigues, undi ki nu sa ta leba ekipamentu, nu sa ta ba stream el live Ok. e nu sa pol na YouTube. Nu tene 10 DJ inscrito, tiketi 20 dólar e nu ta ba pôs ta toka diferenti tipu músika, nu tene júri undi ki sa ba ser JJ, Seba e Ah, muitas ok. pessoas. Nice, Da conta ku tudu pessoas ki sta na live, tudu pessoas ki sta na casa, Carlinhos, meninas, nhos ta djuda-nu pa nu, si pessoas kre tiketi é 20 dólar, um valor simbólico. Ta ba ten taça pa ken ki ganha primeru, um dinheirinho lá, 500 dólar pa ken ki ganha primeru, segundo lugar, ku ses medalha, tudo kel lá. E, Ok. Nice, então, é nice. pa, kuze ki nha ponto. E mi sa faz por trás kel evento lá, n ten ki tra rosto pa n papia pa el, pa n promote el. Si n ka promote el, pessoas ka ta sabe. Ka A mi n ta ta sabe, obi ka ta bai. eventos ta kontise li na Merka e e n ka ta ka ta txiga na mi. Exemplo, grandis artista ben kanta es tempu li, Beto Dias, Grace Évora, whatever, ali naquele kau li ki sta sold out. Yeah. Ma alguém que é por isso que você bata faz excelente trabalho. E tá lá tá fazer, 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 fazer. Yeah. Um hora que um alguém pode hoje aquele coisas dele tá papia, alguém pode decidir, champanhe aquele ticket. Porque aquele promotor, aquele promoção que essa foi lá, essa moda peixeira com você banheira na cabeça, lá coisa. E, ah, mudar, mudar, mudar. Chega um momento alguém já chega e já pensa, champanhe etiquete gosta. Champanhe etiquete gosta. Exato, exato. Yeah. Marketing hoje em dia é tudo. Fundamental, fundamental. Fundamental. Marketing, naquele business ali, essa marketing é morte. Que até tem, nunca te consigo nada. Yeah. É fraco, é fraco. Não, gosto é aquilo que se manda, gosto. Gosto Yeah. que eu faço marketing, Yeah. nunca quase consigo E mesmo se você para até para lançamento de música, tem tinha artistas que estão usando marketing. Yeah. Embora outros estão usando um maneira um bocadinho mais, Yeah. Uhum, yeah. Falando nisso, mais negativo um bocadinho. Yeah. Mas é marketing, né? É marketing. Só que tem, acho que tudo que usa na vida tem limite. yeah. Eu não sei. Yeah. Tem coisas que, tipo, para mais nós é artista, nós é músico, mas tem coisas que não sabemos nunca pôr ultrapassa. Tem uma barreira, assim, não se fala. Tem barreira. Nunca, nunca pôr ultrapassa. Tem a nível de respeito com família, ou coisas assim. A mim, como artista e também como pessoa, tem coisas assim que até faz. Para marketing, ou para alguém olhar, ou para mim fica naquele, tipo, tá fazendo as coisas mais negativo, mais... Só para ganhar atenção de pessoas. Ok. Então, prefiro fazer assim de maneira mais correta, fazendo live, fazendo podcast, participando em programas de rádio, TV, tudo aquilo que é mais correto, você entende? Yeah. Para mim, para mim que me respeita, tinha música, tem teu respeito para a minha cabeça, tem teu respeito para a minha família também, e coisas que me. Você entende? Yeah. Aquele. E exemplo, Ruben Teixeira. Yeah. Um homem lança uma música, gosta de que passando para a cabeça, ara não é. Um hoje me põe um cena lá Nokia, eu põe um cena lá de manager, separação com a manager. Yeah, yeah. Depois, eu, ontem, sabe, coisa, mas me lança música. Ele lança música, não dá conta. Não, ele lança, a mim, hoje, para Aquele paranoia de manager é só marketing. É marketing. Aí me pensar, era verdade, igual. Era marketing. é. Não, acho que é marketing, acho que é marketing. Então, que lança música logo depois. É, que ele me Não, pensava, ele, acho ele, que é por, marketing. ele por lança música, você que está com o seu manager e gosta de fazer coisa que Yeah, man, então ele foi esperto, eu uso aquela como marketing. E por usar também como Yeah. marketing, nunca sei, e por usar também como marketing. E Yeah. por usar também. Mas aquilo, por acaso, hoje em dia, não Não, fica não, não. assim, nunca sabe qual que é marketing, qual que é marketing, qual que é certo, qual que é, que é errado, qual que é verdade, qual que é mentira. Rapaz, Outro, eu não sei, não. rapaz, ti que és artista mediano, um que esse é que é mediano, esse é na top. Yeah. Se se faz um rebuliço, esta lança música nem engraçado o business. Catou, catou, yeah. Ti que és engraçado, nem que és que se ba. Ti que és que está lá Ruben Teixeira, Big Z e whatever que é. Yeah. Se lança música, alguma cozinha tem que ter bem de trás para puxar que as músicas. Ti és essa tá faz Exato, Se exato. ti és que já tem nome, Yeah. mas só que o nome é que é suficiente para que a música bem mais riba ainda. Para que ele Tem que ter uma polêmica normalmente negativo. Uhum. E, I don't know, positivo ninguém quer saber. Tipo, esse é mais jornal. Jornal tem um professor na escola de FAMI, me tinha um, acho que é um amigo ou um familiar, e tinha um jornal que contava só a verdade. Mas de uma semana me fiz. Mas tá entende? Yeah, mas esse quiser não funciona. Coisa negativa tá voa. Obrigado. Coisa negativa tá voa rápido. Tá aí, tipo. Yeah. E mora que cena, tá, conta uma mentira agora sobe mais que Monteiro na América. Alguém ta ba YouTube pa djobe pa Face, rede social. Mas su ta fla, Mike Monteiro lança nova música, álbum ta sai. Quem ka ta djobe, ninguém ka sa ta bai pa ba djobe. Yeah, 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 yeah. Su ta ntende? Fla Mike Monteiro briga li Merca, mas kuzê ki ta Ah, yeah, yeah. El ta na tudu lugar ki. Eh, pô foto, pô foto ku uma rosa inchado que ele quer dar no vídeo. Tudo Yeah. no Facebook. Yeah. Tudo Ta Facebook. dispara, tudo rede, tudo pessoas ta txoma pa tudo kau. Alguém ki se calhar nem ka konxe, nunca ka fala como ele se vira. Aquela hora que tem que ta djobe, que sem djobe, que se que Mike Monteiro. Yeah, exatamente. Mas Michael, ali na, yeah. Ali na nosso podcast ele surge uma conversa. Aquele conversa ali me faz um reels dele, me pôr online, arma, deu um coche, pessoas está arma, tacão. Yeah. E onde que quem fala, cima que não se toja, caminho que música se toma, direção que músicas dentro de Cabo Verde se toma, não só na Cabo Verde, tudo, tudo país. Mundo, Mundo inteiro. Mundo inteiro. E caminho que música toma. Se o que és artista, ser um exemplo de um, e nunca se na negatividade, não se tá opina ali sem coisas de cultura, de tradição, de whatever. Yeah. Se um artista moda Gil Semedo, Yeah. que eu conheci antes, é que nunca não conheci. Yeah. Tudo que os outros saíam que esse tempo. Yeah. Panhei uns X sessão, põe num álbum, Uhum. lançava hoje. Yeah. Aquela música mó que tinha aceitação igual que antes, até pegava like big time. Não, KTP. Yeah, Naquele KTP. mesmo mercado hoje, KTP. Lembra que é- Exatamente. É claro, uma KTP. Exato, é KTP. Para mó que KTP, a gente explicou. A boa tem artistas, gosta ali que se te lança pilão de música. Yeah. Tem artistas, gosta ali que se te lança álbum, single. Yeah. E LPDA com o marido lança um single tradicional, eles chamam de rapateado, né, né, né. Bom música, muitos alguém perto de mim frente. É, música sabe. Yeah. Tem potencial, tem uma que sei, ninguém que tá ouvindo ele. 10 mil views no YouTube. Yeah. E tem Zé Rui, lança um nice música, morna, Grande coração, artista. grande artista, Grande meu amigo, amigo, meu amigo. Eu tô chamando ele um bom shout de podcast. Grande amigo. E tem Michel Montrond, lança um álbum inteiro. Grande músico também, grande artista. Músicas já chega no ouvido, já chega no ouvido algum de nós. A minha- Ninguém que a chega. minha- A minha nem ouvi tudo, mas eu ouvi alguns, como alguns colegas. E- Ou não? Mas é- Ah, Não, você, a mim que ele não ouve. já vou, já, nós está ouvindo. Yeah. Não, a minha- Então, se Gil lança esse álbum lá, se ele não é bem com tudo que as músicas, quem que sabe ele? Exato. Nem que é para morrer essa má música. É capaz É de que que a lá. que eu tô falando aquela hora, é que é para morrer. É por ser até melhor que aquela música que ela lança antes. Mas é que tá é que tá é para morrer não está na outros tempos, está na outros Outros era, tempos. outros vibes. Outros Pode entender? Ah. É para mano que tem até ele lança um álbum pá, se para tentar ele lembra o nome do álbum e ele lança um pilão de álbum, mano, músicas top, bem trabalhado, campeão, campeão, mas que tive aquela repercussão. Yeah, que tive. Acho que aquele penúltimo que ele lança, nunca sei em erro. Mano, cara, eu pesquisa no YouTube aquele último que ele lança. Mano, mas top, aquele cena que você tá falando. Só que é bem naquele momento que eu não começava naquele novo era de música, no, que não começa a ouvir Afrobeat, Afrotrap, tudo, tudo que é cena lá. E Funaná também, Funaná, tipo, não sei. É bem que é que bate que tive aquela aceitação, mas é que para morrer essa uma música, uma trabalhar. Yeah, Mano, bons pilões de beat, pilões de melodias, campeão mesmo, mas é que tem aquela aceitação. Para Exato. morrer é mundo que muda, não está na nova era, que tem nada a ver com o Yeah. artista em si. Maybe pessoas estavam a opinar, estavam a falar, yeah, esse aquele que lá, mas nós entendem, nós É entendem. facto, é facto. É facto, é facto que não se pode. Opina contra o Contra ninguém. Por exemplo, me fã, me fã de Gil. Se perguntam quem que é melhor de todos os A mim tempos de também. Cabo Verde, ainda falou, me Gil. Yeah, Não sei, me fã de tudo isso. Exato, Nunca só tá exato. falando, esse acabou ali. Yeah. Esse acabou, esse é rei de bom. Yeah. Mas era pioneiro. Lá na Cabo Verde, que esse tempo, o músico hoje em dia que fica tudo na mão de alguém, que fica easy, é chill. Que esse Exato. tempo, essas músicas, é sabe, esse tem música sabe. Sim. E pegando, marcando tudo para morrer, esse era pioneiro. Exatamente. Para não sair naquele tempo, também era nossa infância, aquele tempo não tá, que não tá, ainda começava com os vira, não sei o quê, coisas que tá marcando para sempre. Gosto marcando para para mais, sempre. não dá para bom, para mais, bem artista, não sei o quê, mas rapaz, o que entra no parque, tem um show, não sei, o que entra, entra. Gosto para mais, até ser novo artista, com novo talento, mais bom, tá ouvindo toda hora, mas o que Grace entra, o que Kino entra, o que Gil entra, e Zé Delgado, Tem esse Zé respeito. Carlos, não tem que estar bate pala. Tem que ter bate pala, Tem que exatamente. ter respeito, que ela é sempre. Exatamente. Quem é que foi ao contrário? Só- E naquele caminho que não se também ali, mole que de li, de li um 10 anos, e mole que sete músicas que se cabo-verdiano sabem dizer. Gosto de música um minuto. E, minuto não, 5 segundos. É 5 segundos. Mesmo sou eu, na, às vezes, música hoje, na, a nível de comprimento, Di minutos, antigamente eu fazia música 4 minutos, 5 minutos e tal. Hoje em dia eu faço música 2 minutos e tal, 3. Yeah. Tá entende? Já às vezes estava 3 minutos e tal, já estava e Não, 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 não. Grava, tá. Música 5 segundos. Assim, música às vezes botou Sim, botou e aquele para TikTok. Naqueles lá, yeah, Botou pam, pam, pam. aquele parte maçã e aquele TikTok. Yeah. Aquele TikTok. E que ele é um bom, TikTok. é um bom estratégia Boa de marketing. Exato. Exemplo, e tem pessoas que têm teu follow, followers. Yeah. Se, exemplo, às vezes, ainda hoje um hobby Gerson Tuber põe uma música de um alguém, se não coisa que vai divulga de show. Yeah. Aquele partinho de música ela está sabe. Exato. E tá chamando atenção logo. Tá bem, YouTube, Depois na YouTube me pode ajudar. Exato. Então elas são, são boas estratégias de marketing. Usa que as pessoas que têm influência para ajudar o pinche É, aquele também é um ponto importante também, que as influências, novas influências que tem na Cabo Verde também é um ponto Yeah. importante. Ah, também, pô, que te ajuda também, que te, tanto na música, promove boa música, pô, álbum, o single, também na promoção de eventos também te, te ajuda. Te, basta tu pôr assim, ou que malta cênicas grandes, ou não sei o quê, mesmo se vá também. E, e aquele, pá, mano, aquele novo É, mundo. é aquele novo mundo que, aquele novo que, que mundo não que rumo que o mundo se toma. Exato, E que exato. tentado, cos'è? Hã? Não, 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 não. Ah, ok. Yeah, esqueci dele. Ah, oh, sorry, sorry. Cabeça frio, cabeça frio. Não, beleza, cabeça frio. E a inflamatura alguém por dentro. Não, não, Yeah. Não, a gata fica, Carli Nunca teve- tranquilo. nunca teve Ele é vergonha, tranquilo. não. Um Por acaso, gosta, um gosta de, a mim, alguém que gosta de ouvir e também de observa para aprender mais. Então, se está ouvindo, está querendo ouvir, entende? Ah, mas sim, Mas está sim, sim. tranquilo. eu, a abolição, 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 nem se exemplo eu absorvo. Yeah. Ele se um gostador. Esse pai é bom, Yeah. bom e só está naquele environment. Sometimes você me assiste, Yeah. você me assiste, você entende? Calma, está naquele environment. Às vezes, se calhar, esse toque de Maica, Yeah. Maica Monteiro, que às vezes chanfra, esquece que também tem ele depois. Yeah. Exato. E aquela. A conversa te flui, te entende, Yeah. te aprende, um gajo diferente também. Não, não, tem experiência, tem experiência. Que ela nunca tem dúvida. Thanks, thanks. Que, que ela nunca tem dúvida, que ela nunca tem dúvida. Carlinhos, então não vem na boa ali. ah. Não vem, não vem para mais. senão- Gente se entra na boa. Gente se entra na boa. E Carlinhos, que trabalho que você pagou? Tem um funaná, para bem já já. Tem um zuc também que está trabalhando maninte. Tem cerca de uns três músicas para bem sair um atrás do outro. Funaná primeiro, depois que os outros também atrás de companheiro. Para minha, meu objetivo é bem, bem, bem. Bem, Quem consiga alcança o que quer. Cada pá. bocado pá. Não, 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 compara, compara. Caminha para frente. Se nós que pincham na costa, não te pinchan os amigos. Yeah. Yeah, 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 yeah. Normalmente, qual é o processo de criação de boa música? Mas é na vibe, nunca muito de sei, mas quem sei, às vezes, quem convive, às vezes palavra também para ali, palavra também para lá, tá capital dentro da cabeça, com meio casa, tá apanha telefone, tá aquele em apoio. Esse que tá bom. Você cria as melodia. Yeah. Melodia ainda não está, nunca está, para no início, bom como artista, eu sabe, modo, às vezes no início, nós que no início não está um bocadinho mais, mas não tem apoio de Nito, não tem apoio de outros alguém que não está contato na rede social, gosto, não tem apoio de Maica, não sei, mas estou mais longe. Yeah. Yeah. Uhum, uhum. Ó, que tá canta. E mas comenta falou que ele deixa você sem medo. Exato. Descobre que ele voz de que é de boa. Tem um hobby boa música, só dou uma opinião. Minha Não opinião, gosta de ouvir minha opinião é que a verdade absoluta é por Yeah. um hobby boa música, uma arma xinti tinda, mo que se deixa você. Você canta, mo que se rebenta. Você tem que te descobrir aquele voz que você trel tudo fora, de boa. Aquele é minha voz. Você subir a palco, você grita, aquele voz lá que é de boa. Aquele que se, quem se canta com ele. Você entende? Exato, E exato. deixa ele sair. Você canta, mo que se põe ali. Tra, tra, tra aquele voz fora. Yeah. Deixa sair, trabalha aquela melodia, toca. Você tem melodia agora, que ele entrou. Tem as melodias são bem assim, chega, a gente sabe se. A gente sabe se. Essa foi uma verdade também, cochete. Eu não contra boa. Nunca contra A boa. mim gosta. Nunca contra boa. Yeah. Sinto um coche vibe de nito base lume, né? Yeah, pamodi, mo que tá tá está lá me pamodi, sempre quem escreve ou quem põe a letra, sempre um bem na ele. Então, a hora que ajuda a criar melodia, você tem que, a hora que alguém criou melodia, você tenta bem naquele, então ele tem que estar bom. É ka nada stranhu, pamodi mi tanbe su ba obi un rap ki N ta faze, ta di imita rapaz di nha zona, pamodi é kos ki N prende. É pa bu ta arma xinti ma N ta poi letra kuazi, bu ta bu ta ripara. Sen si bu ka kre, e ta. Izénplu, gosi li. Klaru, klaru, nos tudu nu ten ki. Tanbe, e sta na inísiu tanbe, óki ten sta na inísiu ta ten kel bokadinhu di medu di splora tantu kel ki di bo, bu ten ki ta bai sigi kel kabes ki produtor sa ta gia-u. Primeru pamodi bu sabe ma kel-la é sertu ma sta dretu, dipôs óki bu ganha kel spiriénsia go, ta ben kria di bo, ta ben kria di bo, ta brinka ku di bo. I N gosta tanbe di ali nu ta labanta pesoas, ali nu ka ten negatividadi li, ok? Nito Baza Lume é un artista, el ten txeu haters, ma Nito el ta faze txeu pa upcoming artists. Ok? E ta djuda txeu rapaz, dja djuda bo, dja djuda Elson Pires Nten, e ten mas. Konbersa, N ten txeu di agradese-l pamodi si N sta li oji é pamodi el, pamodi kantu N txiga na studu ku el, el fla-m, Carly, bu ten mutu más di da. Óra ki N gravaba el ta fla-m si, solta vós. Alvês el ta da-m un palmada, el ta fla-m, bu kre pa N da-u palmada pa vós sai? Ku ténpu, ta kanta más txeu bu ta ben diskubri-l. Ki óki bu bai frenti Mike, bu ta txiga bu ta abri boka ta sai kel bu voz, bu ta brinka ku el mau ku kre. Mike, verdadi ou mintira? É verdadi, é verdadi. Isu, sima nu ta fala, e ta ben ku speriensia pamodi ten otu kusa tanbe ki é inportanti, artista ten ki ta konxe notas muzikal di muzika. Pamodi si bu konxe nota, bu ta sabe kal ki é bu nota ku ta kanta nel, si é dó, si é fá, si é ré, si é mi. Bu sa ta intende? Ten artistas ki ka sabe disu. Kel é un pontu inportanti na muzika. Ami Ami N dura, ka ser, N ka dura ku diskubri, ami éra un bokadinhu temozu, N ta, óra ki N atxa un beat, N ta fla, nau, N sa ta kanta-l na kel nota li, kel-li ki N ta, má nha vós ka sta la. Pamodi nha vós é un bokadinhu más gravi si, si da un múzika ki nota é altu, N ta ba ta kanta-l riba del, e ka ta fika dretu. Pur isu é un séna tanbe ki tudu artista kes ki ta kumesa, es ten ki ta sabe tanbe kal ki é bu nota ki bu ta sta más avontadi na kanta. Alvês si bu mandadu un beat ki sta na dó, si bu nota é ré ô mi, bu ten ki ta muda-l pa kel nota ré ô mi pa bu kanta-l. Ten otus nau ki ka sabe disu ta kanta riba kel kel dó. Bo ta odja, é un eru tanbe pamodi la bu ka ta konsigi spresa bu vós, bu ka ta konsigi tra bu vós tudu. Dipôs si kalhar é pa uza autotune pa kuriji vós. É un sena inpurtanti ki txeu maltas tanbe ka sabe. N ta pasa senpri kel mensaji li tanbe pa es sabe, pa es prende mo ki kuzas ta funsiona aves tanbe. Aves bu ka ta konsigi kanta un múzika é ka pamodi bu ka sabe kanta, é pamodi é ka sta na bu ton di vós natural. Pul na bu ton di vós natural. Bota esse que esse que tá sai, que lá é importante. Big game, big game, Olindo. Big game, ok? Kel aí, apa. Não, é, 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 era um falo que um curte tipo aí, mo que tá falando, Nito falou a mesma coisa. Nito é, Nito também é um homem que grande, dá um grande apoio no canto começo. Pô, e tem que música de dona, ele é que me a voz própria. Exato. Ele falou uma coisa, e tem tem um que zomba que ngata brinca com ele, mas ele falou, olha, lá que um curte ele, bom, ele falou, Bu bu voz bu mo ki N ta fla i Bu timbre di gosi li bu talentu mas funaná ta bai ku bo mas ki kizomba foka na kel la go mas pa la bu ta panha spiriensa spiriensa o si da o bu trabadja na kizomba nton e da un falu e kel ami algen aki ta da un kuza un falu verdaderu si Kel kel aí ta da más moral. Ya, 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 ya. Eu Se é obi. pa verdade, deixa eh, se é pa mentira, deixa Deixa verdade. verdade. Verdade é melhor. N ten, n ten, n ten, n ten, n ten un son ki ti na N ka lansa, N mostra-l el, el da-m toki tanbe, el fla, ki N ta fla, bon, ki N ta fla na kel parti di, di kuza, di koru, N ka ta lenbra gosi, ma rap N ta lenbra, rap N ta fla, sodadi ta poi dia ta parse un simana, di brasa nha mai forti mi N tene gana, Seti anu lonji, seti anu sufrimentu N ta lenbra mo ki onti, kantu ki nu dispidi Laguas ta kai, distinu ki disidi N ta ba p'undi nhos un es anu N ta konsigi Poku poku, traze nhos nha pertu Sodadi zona undi N kria mo é txeu dor na petu Es dor ka ta fria, bai bai ke ramedi N kre dixi di avion, ba nha kaza pe na txon N kre brasa nhas irmon, banhu na kebra Ba vovó pe na txon N ka ta lenbra. Ma kel é nha rap, ma N kanta koru, é FLP, ali sin sin N atxa ma bu ten ki subi kel nota li, whatever, whatever. E dja dura na músika, desdi Kau Verdi, desdi ki tenpu. Desdi putu, dja dura, dura, N ta sigi-l tanbe, senpri ku forsa, ku si talentu. Axa ki ka dizisti, faktu ki ka dizisti, ki luta, Ti konsigi oji tanbe é un dos grandis artista tanbe di kel novu jerason li. N ten serteza inda mi ten txeu inda pa ben da. Dos grandis li na Merka tanbe, ya, ya, ya. Izatu, izatu. Nau, nau, el ten, ten txeu talentu, ten txeu talentu. Koretu, koretu. Izatu. Olindo, no Sena ki, N ta, so N ta konta konversa. Nau, pode Rap papia. é un sena, ten un kuza ki N gosta, ki N ta pasa senpri mensaji pa kantoris ki ta kanta rap. Melodia, aves nu ta skese di melodia, aves nu ta poi so kel. Eu sta despacha só despisa kel kel letra, kel rimas, pa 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 pa, ma música sta. Não. Ok. Então cena que sempre a mim te ouve desde rap old school, desde Tupac, Big, melodia. Usa, tem algumas coisas que pode pôr um bocadinho de tempo assim na rap, até fica sábio também. Por mais musical um bocadinho, que só que ele despicha a letra. Ok. Só que ele, ou seja, sempre que pode pôr um coro nice, pode pôr um voz feminino, um job um artista que está a cantar R&B, ou pop, ou kizomba, ou funaná, não sei o quê, põe alguma coisa cheirinho diferente riba dele, bota o tom de diferença. Que ele já, já não Yeah. prende no estudo, ok? Mano, te fica, te Ele fica já sempre aprende. top, te fica sempre top, te fica bonito também. Yeah. Para o rap, só cru, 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 às vezes é que te chega a tanta pessoas, para que tudo alguém que tem aquela paciência para ouvir, para escutar, não sei o quê. Mas eu põe algum cheirinho, alguma coisa mais de música ainda riba dele, pô, certeza Não, que não tá sei bem. direito do seu próprio. Por Yeah. exemplo, e Yeah. Hélio Batalha tem músicas que são viral online. Exatamente. Mas Chega mo que- subobis, e tem certa melodia dentro que rap. Exatamente. Se Chega entende? mo, chega mo que e muda, muda completamente Yeah. tudo, tipo, se trabalha de maneira que está. Por mais para riba ainda. Exatamente, aquela, aquela. Certas pessoas te consideram, oh, esse é comercial, esse agora canta. Pô, rapistas gostam de ficar naquele Yeah, coisa. aquele underground, rap. esse, aquele, aquele. Não, não. Para o bom músico, porque pode, pô, senão te limita a cabeça. Uhum. Como músico ele gosta, se calhar pode dar um R&B, pode cantar, pode pôr um kizomba, pode cantar, canta bom kizomba, é tipo um cena lá assim, pode pôr, fica fixe, ou mesmo funaná. Você entende? Agora, rappers, tipo, antigamente, mas acho que gosta está mais aberto. Antigamente, rapaz, era só aquele, só aquele. aquele Não, não, Tina underground. tem um X que encontra ali na América, que Isso, está isso. naquele underground ainda que, que Yeah, cresce aí. Aquele não. Que Porque cresce. aquele é, eu acho que, para mim, na minha opinião, é um grande erro. Para mim, tem que ser músico. Tem que ser músico Qual é completo. limita o rap, boca sana, exército, que tem que ter que assim, straight, ok? Bom músico, cria. Até cria cena, cria coisas diferentes. Ao calça na América. América é terra de música, terra de grandes rappers também. E pá, job que está fazendo de melhor e de bom, que o pôr acrescenta, né? De boa também para ser, para explodir também, para ser bom também. Yeah, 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 yeah. Já que já vou entrar naquele tema América, lá já vou puxar um grafo um coisa, um grafo uns envolve. Yeah, e Onilo, desculpa, cortou. Não, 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 campeão, campeão, campeão. Yeah. Você falar um coisa? Fala, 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 fala. Yeah, não, não, senhor gata fala. Menino, nós que ata sile, ganhou rasparem a baju, minha baju é puro. É que é me que que empreende. Quem tá vai te morre, minha baju é puro, às vezes eu pode entender de outra maneira, mas é aquele que é meu. Exato. Yeah. Cabeça frunha, mano. E eu tenho que ser aquele que vou é, que diz que me é, this is what you get. So, Mike, como uma pessoa experiente, meninos, nós opina tudo coisa que não se pode. E ali na América, artistas é difícil de pôr mais difícil. Portugal, esta foi mais fácil. Yeah. Isso E tem um- comenta lá. Isso tem vários tipos de análise. Um é para o mercado, ele é que sabe, mercado de música. Lembra, tanto a nível de produção, lembra mais, é mais música está produzida lá na Portugal. Antes era Holanda, depois vai Portugal, vai Covid, vai Portugal. Gosta, se na Portugal, mas também está na Covid. Se repara, Covid tem bons beatmakers, é bom. Rapaz. Tanto a nível de vídeo, gosta Europa, que está muito sombra. E que está muito sombra Covid, mas tem muito mais, está a fazer bons trabalhos também. E normalmente para o mercado, ele é que está, imagina, um artista dele ó, que lança música. Vou aconselhar promover lá Covid ou lá Portugal. Às vezes, esse que chamou na show lá Portugal ou lá Covid. Yeah. Que a América é longe, chega a distância que está. Você entende? Mas às vezes, de lá como mercado, ele é que está, ou com o artista lança música lá, se a música te chega ali, mas, e pessoas de ali tá consumem mais que a música que vem de lá, assim está chama que artista que está lá, vai bem, mas ao contrário que acontece. Você entende? Um cena importante também, é um ponto Bem importante. flado, yeah. Bem flado. Então, olha, tchau, não tá falando, tchau, amigos ali, que artistas, que grandes amigos meus. Vargas, que estava comigo ontem, Nheras gosta de estar ali também, Chesco, tem muitos heróis que eu falava um bocado, tem muitos grandes artistas, grandes músicos, mas para morrer estão um bocadinho longe do mercado lá, que está dentro da Europa. Se estava dentro da Europa, se calhar está a fazer mais show, e também proximidade e distância, a América é mais longe, às vezes um promotor pega um artista de ali, às vezes esse que está aqui, para morrer custo para leva. Yeah. Yeah, tudo que ela te condiciona, mas é que para morrer falta de talento, ou para morrer te fazer mau É que é para trabalho. uma falta de talento. Claro que é para uma falta de talento. É que para morrer lá, mano, é que para morrer lá, é para morrer mercado. Yeah. Ou seja, mercado, ele que está na Cabo Verde também, se acabar Cabo Verde vai fazer aquela promoção, ou vai querer, vai TV aquele show da manhã, vai aquele, vai hora sim, aquele podcast hora sim, ou seja, parece em determinados lugares, isso aqui é para promover. Alguém que eu estou Cato Eu tenho bom som, tarora, mas alguém que está jogo, até te promove, alguém que está fala de bom, promotor aqui bate, não te faz eventos, não quem é que você te bate. É ken ki sa ta faladu nel na momentu ki es ta pega. Ya, i ti li na Merka tanbe ten un kuza, li nu ta trabadja ora mas txeu, nu ta, Tanbe. nu, i Tempu pa mas ruspeta txeu. artistas di Merka, pamodi nos pa nu ta sa ta poi múzika fora pa sa ta kuza é un sforsu enormi. Txeu, txeu, É un sforsu enormi i kel-la ta Exato. difikulta txeu. I ten kel otu pontu, i muntus algen ta, artista pa sai di Merka pa ba kanta la Kau Verdi, Yeah. kaxê ka ta fika-l en konta, Kaxê, yeah, ka ta dispensa. motiva-u. Exato. Abo imajina un algen la Kabu Verdi, ami propi si N sta la Kau Verdi N sta ta repara noti ku dia. Pamodi abo abo su tene xansi di panha kel kuza ki kes rapaz dja panha la bu ta kume ku muska trankilu. Exato, Mas ki exato. salariu minimu di Kabu Verdi. Si, kel-la, Bu kel-la, intende? é kel-la. Bu o no? Bu ta ta kanta ku muska ta enton es es ten es es tene mas mas fomi pa es kanta propi. Pa es kanta. Pa Es es ten mas kanta. tenpu. Es ten mas Tanbe, tenpu. parti ka ten un trabadju fixu, un trabadju di txeu óras. Yeah. Es ka ta faze un 8 óra trabadju, 9 óra, 10 ô 12 óra. Yeah. I li tanbe un sena, txeu artista alves ten si trabadju, e ka full time, e ka full time na múzika. É un sena ta pô múzika, ma é un sena pa bu konsigi, bu ten ki sta full time nel fokadu. Ten ki sta full time nel Ka, fokadu. manu, ka ten otu ramédiu, pamodi ota kuza é, é un bokadinhu é tristi Pamodi mesmu si bu ten talentu, bu ten bon trabadju, si bu ka sta fokadu full time, skese, mano, é Skese. konplikadu, é konplikadu. Talentu ta bai nbóra. Ya, i bo mesmu bo ta ba ta perde kel animu, kel forsa, pamodi ta ba ta trabadja, bu ka sta ta odja tantu rizultadu di bu sena, i é konplikadu. Dipôs ó ku ten família tanbe, né? Ya, ten ki traze kumida pa kaza, bu ten ki ta Kel-la ki é fika kel-la. inportanti, kel-la ki é inportanti, alvês dipôs bu larga, pode korta di múzika, un kuza ki oji da, pode da, manhan pode ka da. É txeu insertu. É txeu insertu. Dipôs go po po dexa kel sertu pa insertu. Yeah, yeah, yeah. É konplikadu. É por isso ki N ta fla pesoas ki sa ta sisti na YouTube, na live, whatever, ki nhos odja podcast Black and White, nhos suporta família. Pamodi é un grandi kontributu, é un grandi sforsu di nha parti. N trabadja di segunda a sábadu, N sta li ta faze kel sforsu li pa N fai podcast. So nho suporta, nu ka sta li pa nho suporta ku un subscribe. Pessoas ta odja podcast nen ka ta subscreve. Ka ta subscreve, ka ta. Es ta odja, es ta fla Dexa si like, ta X partilha. por X porcentagem odja ma kel-li ki subscreve. X odja ma ka subscreve. E nho subscreve, nho djuda, pamodi é sempri bon ka pa mi não. É bon pa Cabo Verde, é bon pa kultura, é bon pa artistas, Exato. é bon pa algen ki ten si Formação. business, ki ten si business. Advogada ben li, sai fan LP, chamada ki N sa resebe pamodi N ba kel podcast la. Yeah. Pessoas di real estate ta ben li ta fla-m chamada ki N sa resebe pamodi N ba bu podcast. Nton é un kuza ki ka sta nada mariadu li, nhos suporta. Nhos Exato. suporta, ó ki nhos, ó ki N ba poi na YouTube, ki nhos odja na kuza, nhos share, da un share, ta djuda txeu. I pon si ka ten mural tanbe, mi N ta fla si, dja N kansa di sala ta Ma N ta faze-l pa amor, so e ka ta, N ka ta, N ka ta para-l ton faxi. Sima ki pesoas N ka ta para-l ton faxi. Não, pa kontinua, pa kontinua sa faze bon trabadju tanbe i senpri ta apoia tanbe maltas Yeah. ta suporta. I N ten un kuza ku mi, Yeah. N ta tenta manti humble as possible ku pesoas ki sa ta kumesa tanbe, N ta tenta odja nes pa pa djuda-s, pa omi tanbe N saba na ta tenta poi musika fora ka ta da. Exato, Ka ta obidu, ka ta, mi ten muitus musika, mas é pa brock, bla, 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 ka ta obidu. Yeah. I manu, dentu Portugal modi ki é músikas dentu Portugal? Pesoas ta konsumi músika di la mesmu, kes artista kes di la i ó ku ba festa, ku ba lugaris, es ta tokadu mesmu? Ta, ta tokadu, ta tokadu. Acho que Portugal é sima Cabo Verde, é um bocadinho tem txeu, tem txeu semelhança, mas lá es ta konsumi bastante, bastante, pamodi acho que tudo kes grandi artista ki sta na Portugal, ki tene bons trabadju, tudu ses músika ta konsumidu. Bu ta obi tudu dia undi ku bai na bars, na club tanbe, DJs tanbe ta pasa, por acaso un sena, e un sena tanbe ki é fixi ki ki inporta tanbe pa fala ki é sobri DJ, papel di DJ tanbe na promoson di musika tanbe é mutu inportanti. Kualker artista, kel é un dika ki N sta da nhos tanbe, ami N fazel kantu N kumesaba, ken ki ta kumesa ten ki ten un DJ ki ta suportau, ki ta pui si ta pui bu musika na si festa, undi ki sta ta toka e ta pui, e ta ora ki ta fazi live e ta e ta pui bu son tanbe. Manu kel é super inportanti, inportanti. Bu imajina bu ten un DJ tipo ki ta toka senpri na zona, undi ki bai e ta pui primeru e pui un musika di bo, pur vezes, ta ntende? É un kuza ki ka ta kusta nada. É inportanti tanbe bu tene na bu ekipa, bo komu artista bu ten ki ten un DJ No mínimo, ou pode ter mais também. Yeah. Ta depende di bu relason também di kuza, ma pode ter, ter, pode ter mais também, bu entende? É bom, é, é bom e txeu importante. DJ ta Yeah. ta ta dau txeu forsa, ta dau txeu forsa. Yeah. I tantu antigamenti tinha kes DJ ki ta fazeba kes remix tanbe, ta poba múzika na remix, não sei ke, ta bai pa li, ta bai pa la. É bom tanbe pa promove, bom pa promove bu múzikas tanbe, kel-la é inportanti. Yeah. DJ go, maiorias, N ta opina di DJ li kara podri. Yeah. DJ gosta di toka kes múzika ki dja sta la na top. Exatamente. É DJ gosta di toka di kes múzikas di pesoas ki sta la na top. Yeah. Kenha ki, izénplu, di bo i pa ta fai bu múzika, N ta mostrau nha múzika ku Loreto, un garafa ka ta txiga. Yeah. N ten un DJ na Merka ki ta suporta-m ki é DJ Logic ki parse na kel vídeo. Yeah. É sempri ki N ba lugaris e ta pô-l. E múzika pa bo odja-l ma e sa sabi, ora ki bu pô-l ki ningen ka sabe di kenha, ma mi sa xinti vibe simé. Ta xinti ka ta. Un garafa ka ta txiga, ntende? É bon som. Bu konxe-l, yeah. Bu konxe-l, yeah, exatamente. Ninhun otus artista ka ta toka nel na Merka, ninhun. Yeah, kel-la, kel-la. Nunka N odja pesoa, otus artista sabe, otus DJs. DJ sabe ma LP ta odja-u dentu un kau, ka ta poi nen un bes ka ta toka-u kel som. Kel-la é un sena ki na Portugal ou mesmu acho ki na Fransa tanbe é diferenti. Ok. Abo komu artista uniku enti si algen odja-u si, primeru kuza ki es ta poi é bu múzika. Yeah. Mi la na nha zona, Yeah, na direto, monti, na monti direto. pesoas ta toka kel som la tudu ora. Nha manu ki Direto. ten, Neneu ki ten se bar la na Yeah. monti la ta manda-m vídeo, yo minis ali so na kanta bu múzika. Ma dentu Merka, LP foi bon feature ku dj ku ku Loreta, nu karega LP, nu ka la la, nu pô-l na show, nu da-l un fala ben na kel son la. Yeah. Ka N ka sa kulpa-s, mi N ka ta odja-l ma es é kulpadu, whatever. Yeah. N ta arma intende. Nu sa papia li, si ta da pa arma troka un koxi, arma djuda. Yeah. Tanbe N ta intende ma múzika ten ki ten putensial pa e toka-l. Exato, exato. Ma un garafa ka ta txiga ten ten putensial. É un múzika ki ten putensial podu na kalker lugar. Un Não, bes. mas é um facto, é um facto. Tem DJs e tem DJs e DJs, ah. Ah, em cima tem artistas e artistas, é a mesma coisa. Tem DJs e DJ. Tem DJs que é o que tá, é o que tá toca na si party, na, na si festa, que tá toca só aquelas músicas que tá bate, que está no momento, aqueles artistas grandes. Mas também tá ouve aquelas boas músicas, também tá pui na mídia, de vez em quando tá pui. Para ele é conche. Você entende? Conche, e às vezes tem, por exemplo, tem um tipo de música que me tô obi txeu, nunca se estou obi, que é zuki de músicas antilhanas, não tô obi txeu. Como é que ela também que também tinha inspiração para toca também tô obi txeu. Ah, e tem alguns artistas, algum DJ, ah, desculpa, ah, na Cabo Verde que de vez em quando tá pus, mas é que é tudo. Tem, tem certeza que na, a vez botava o show, botava uma festa sobre um zuki antilhano, é txeu. O que tá ouvindo, a mim gosta, a mim gosta txeu. Às vezes na Cabo Verde, gostava um um que se ngata cantava num coisa que um DJ põe um dois ou três zuks e só que esse pilão, que é de ano 80, 90, só que esse pilão famoso, aquele coisa que dura um gobi. Você entende? Tem DJs que te suporta a cultura, que te faz para a cultura, tem outros que te faz mais para money, para amizade, para ou até para perse, ou até mais para aquela mais para fama, que te, que te suporta outros artistas. Depois, a hora que tem algum, não sei, algum cena, assim, algum conflito na rede, que esse também manda a boca, também aquele. Mas se calhar nesse que tu ouviu. Vou nesse que tu ouviu, que te suportou, que te fa... nunca que fazer nada para boa, te fazer o show, que te partilha o fraco, te fazer nada. Mas basta pôr algum comentário, fala alguma coisa sobre música, esse também dá opinião. A mim que aquela, por e fala, tipo, fato, a mim que ela não te corta direto, você entende? Que cenas que é muito cena que verdade que pessoas que te querem flama, a mim que te flama, a mim sabe, a mim concha, sabe o que você te fala, e esse mesmo que você te ouve sabe é verdade. Yeah. Você entende, mano? E, e que for para dar oportunidade para quem quer começa também. A ver, eu ter bom som, vou pôr e mandar, você fala, ah, mano, ah, está fixe, está fixe. Fala para esse tocou ele. Ka ta toka. Tá toca. Antes, Falou ele lá. antes de ser o podcasteiro, Yeah. antes de começar a fazer podcast, eu tinha uma lista de DJ na minha e-mail. Yeah. Som faz um som, da carreira te manda tudo. A mim me entende também. Então te manda tudo, já, te manda tudo isso. Nenhum ka ta toka. Isto, a mim também, desde que ainda te manda esse tema, que te responde, um 3 ou 4. Que 10 anos, 12 anos de, de trabalho. Sempre que te lança álbum, sempre que te lança single. Então, lista. Acho que tem e-mail de tudo DJs de, de cover, de, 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 também da Europa. Então, manda e-mail sempre com a música. E aquele é novo trabalho, novo single, novo álbum. Nunca rece se recebe uma resposta dos 10 anos, 12 anos. Yeah, por mais, Sabe e, que- e, e mais incrível que tá parece, Yeah. esse toca outro som de Yeah. rapaz, de som que até era pop. Pá, minha música é mais melhor que aquela. Aquele, aquele, yeah. E você- Nem tipo, nem é para te fala mal de outros que não sei o quê, mas tem, mano, tem coisas que é claro, que a mim se Yeah. por exemplo, a mim da falou cena, a mim nunca tá falando a mim pilão de cantor, a mim nunca tá falando, mim tá cantando, bom, gosta de música, não sabe compõe, sabe escreve e aquilo. Mas minhas beats tá tocando, então pedem só instrumental então eu toco. Minhas beats que tem maneira que toca no único bem, que tem. Yeah. Põe a música sempre bem trabalhar, tanto funaná, que zomba ou o que for. É bem trabalhar, basta o pui, que tem que o pui lá que que o que tá trem. Você entende? Então, o que acreditou que eu com essa curtinha voz, nunca sabe canta. Pidi-m so instrumental, N ta manda-u instrumental bu toka la, bu Ma faze abo, remix. abo di un sertu forma bu múzika ta toka pamodi Yeah. si ka bu voz ka sta la, se Yeah. voz di otu artista riba del Exato, ki bo exato. stivi por trás di, na Exato. instrumental. Exatamente, maior parti Exatamente. e é txeu, é txeu. E kel é un sena tanbe ki senpri ta da-m un bokadinhu di moral i di ánimu Yeah. tanbe, ki memu ki tipo aves N pode ka konvidadu sei la pa un festa, pa un xou, nu sei ke, mas o ku un artista ki trabadja ku mi la ta kanta Ou ta fazi, principalmente na festival, ó ki N odja alguns músicos ki trabadja ku mi ta toka, ta fazi ki tipo kel música ki N produzi não sei o quê, mano é um grande orgulho pa mi, é komu si N sta la tanbe, bu sta ntende? Ya, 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 ya. Não, Ya, klaru, é un klaru. sena ki N ta xinti ki pá, ki ki é mesmu importanti. Ten alguns músicas, por exemplo, ten un música ki N produzi pa Buguin, primeru música di single di sel ki tevi maior susesu foi mi ki fazi, kel música txoma Dja Dura. É un dos músicas ki N gosta txeu bastanti. Óra ki N odja nhas kolégas múzikus ta toka-l, tantu na li na na Mérka, Purtugal ô Kabu Verdi, ki ten kes gran nhas nhas grandes brothers ki ta toka na banda, ta sta, manu é un orgulhu, N ta É un fika orgulhu. kontenti, N ta fika memu, epá, é Não, não, kel-la. não, mano, Yeah. artista, e bo, bo tene un, N ta kre fla, un, ok, xa N ka da kreditu di, di ba. Artista poi, poi, poi 65% abo ku bu instrumental bu poi mas alvez un instrumental mas sabi ki voz di propi algen riba del. Exato, Alvez exato. so kel instrumental bu ka meste Dja nen poi txega. voz. Exato, exato. Nton nu pode fla ma é 55 45. Yeah. So 45 pa beatmaker pamodi alvez artista ki ta ben ku melodia, Ta el ben ki ku ta se sai ku ta ben ku se ideia, Yeah. às vezes ten artista ki Ma bo ten ki ta da-l kel sal na, na, na melodia, na tudu kes kuzas la. Exato, exato, é kel-la. Exatamente. Olindo, abo na prosesu di kria bus músika, mo ku ta faze? Mo ku kria kel kes primeru single ku lansa, mo ku kria-l? Bom, ke primeru single sima N ta fla-u é grasa a nha dona ki fai 90 anu ki Oh, para, ki para, para, dja nu experiensa. ripiti, nu dja nu sta torna ripiti Não, mesmu não, pergunta. não, é kel-li é un kuza ki N ta N ta gosta fla pa mi, Yeah. mi é kuza ki da mi da un di spiriensia ben ki É nha ta fla, verdadi. mi N gosta senpri kel-la kel-la N ten ki senpri N ten ki ta ripiti, é Yeah. é la ki un kuza i mo ki N ta fla-u i La ki spiriensa ben, primu tanbe da-m grandi mural, Nito tanbe djuda-m txeu na kes kuza li. Esi ki ta ba ta bai, mo ki N ta fla, sima mi N sta na kumesu, nho djuda, nho djuda-nu pô, nos ki sta na kumesu dja nho sabe ma kuza é más difísil ki nhos ki dja sta la ta bai. Nho ten ki ta da-nu grandi abrasu, forsa pa nho djuda-nu. É kel, é kel. Ya, ya, ya. Alvês na kel kuza di ajuda li, sertus artistas ki sta la na top, Nu ten ki ta oja ses ladu, es ta kre proteje ses marka, whatever. Exato. Alvês, e bo ku fla djuda, bu sta fla kuzê, maybe un share, maybe un whatever. Yeah, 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 yeah. Ten muntis formas di apoia, ka sabe? Yeah, munti forma, yeah, yeah. Ma alvês artistas ki sta la na top pa djudau ku un, poi un voz na múzika djuntu ku un algen ki sta na inísiu ki ka sta na kel mésmu, e ka ta poi. É ka É pode. difísil, e ka pode propi, nu ten ki ta intende-l. Yeah. Yeah. Até pode djuda ku ideia, ta da un bon ideia tanbe. Exato. Tudu kel-la ten. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Sim, tem muita forma. Por acaso, sempre costumo ter uns amigos meus, pamodi ami como produtor, txeu pessoas ta trabalha ku mi, às vezes tudo pessoa que ta trabalha ku mi, es ta kre pa mi pa N pô koru nessas músicas. Fala, mo, mi N ka, para já N ka si obrigado, N ka pode também pô koru na tudo música que N ta grava, senão, senão ta, é complicado. Às vezes es ta pensa, tipo, ma N ka kre, N fala, é ka bom N ka kre, mano, N ka pode. Tipo, imagina quantidade de artistas que N ta grava, Tudu ki ben pa N pô koru na ses múzika, pa N Yeah. partisipa, é konplikadu. I mésmu, tipu, pa kes artista ki sta la, N ta intende. É mora ku sa pensa notu, nun ária, otu ária di trabadju, sei la, un médiku. Abo stajiáriu, o un médiku ki sta grandi, nhos ka ten mésmu tipu di spiriénsia a nível di Yeah. kuza, nhos ka pode fla ma nhos sta na mésmu patamar. Yeah. Abo sa ta kumesa, ma el ya sta la, ya ten anu di spiriénsia. Bo ta ntende? Bu ten ki ta Yeah. rispeta ma bu un dia bu ta txiga asin. Si fla algun kuza tipo, ya, si kalhar faze si, faze asadu, si kalhar ka ta da pa nu trabadja djuntu, ka ta da pa trabadja na nha klinika, si kalhar pamodi ka tene inda kel spiriensia, ma ba ta, ba ta trabadja, Ba ta ora ku sta trabadja. mas pa la, N ta poi djuntu ku mi na muzika. Ya, ya. Na kel ki bu sta fala, si bu era so promotor, bu ta dipendeba so di Ya. i i di faze trabadjus pa algen, Yeah. it's ok, bu pode pô voz. Exato. Agora tem kel otu área ki Da bu artista. Bota também, tudo dose, yeah. Bu ka kre sta bu tudu ora, dentro Exato. di u 24 ora, tudu algen ku el lansa di bola. Di boa, já ta perde, já ta perde um Ta bocadinho. perde, yeah. É verdade, é verdade, faze bom, bom ponto lá. E, sim, aquele, é, embora às vezes não ta pui, mas não ta pui, às vezes também não ta pui tão, não ta pui baixinho, às vezes não ta arma mistura com, com si voz. Às vezes, alguns, alguém ta nota, né? Ou aqueles alguém que, que é mesmo. Bu fã mesmo, às vezes ó ki obi bu voz na otu música ta ri, ta fla, não, Michael, bu voz ta lá, já não ouvi, Yeah. tá entende? Mas de vez em quando ta pui, pode pôr um voz mais grave, não tão agressivo até. Mas não pode sempre, ta pui. Não, claro É que não, impossível, claro é que não. impossível, Bu tem bu marca você pa protege. Bu tem bu pa protege. Não, mano, um Exato. salinka pode dixili pa men lavou ku boa, nem bu se bu um artista que Exatamente. tá dando atrás, um gasa, Yeah. me também grava pa frente. Deve dixi mesmo bu lavo, ainda perde nha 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 Sim, nha lavo. perde aquele ponto. Ainda que perde nha lavo. É um, que ele é um ponto importante mesmo que você está falando, mano. Tanto, e te acontece tanto na eventos também, na música também. Às vezes eu estou fazendo um flyer, às vezes, bah, eu estou fazendo um flyer, nice, tipo um show. Às vezes eu tenho um amigo que você te começa, e aí te pediu, e aí, mano, eu tenho que pôr na flyer, te pôr na foto, não sei o quê. E nem que para uma, uma, mano, é um cena, uma Yeah. estrutura que está lá. Yeah. É um, eu tô, é um marca que está lá assim, fala. Depois, é capaz de morrer até menosprezou, mas cada alguém que está lá, eles têm um caminhar feito, isso é um Yeah. trabalho feito. Bom, e nunca Ah, foi, vê, aquele- Aquele, Complicado. yo, mano, Matagal Yeah. estava ali. Yeah, Depois do podcast, nos xinta lá na Picos, yeah, e falando de tudo que as coisas que você tá falando ali. yeah. Que- Explicando tudo que as coisas de flyer. Yeah, E aquele mundo ali é um mundo tafo. exato. E yeah. é um mundo tafo. Não tem que te entender de maneira, de maneira maturo. Não tem que Exato. estar lado de que os outros. Yeah. A botei podcast. Ti podcast. Para o bem ali, pessoas modem nós. Nós só tá faze. Yeah. Nós só tá tenta fazer contice. Tem pessoas que nada que se tenta fazer contice. Mas quer pôr um post na podcast, pôr um apoio. A botei na internet e na bumon. Nunca vou pôr rosto, nunca vou share, nunca mano. Minha mano, se bem na minha mensagem que mostrou. A bo Deus que te bênção à toa. Se mostrou canta alguém que já manda, minhas músicas, quem grava, ainda xinta naquele coisa de send, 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 Yeah, send, yeah, aquele. send, send, DJ, lista de e-mail, DJ, ainda minha hustle. Yeah. Você entende? Tem, a nossa tá de hustle, a nossa punha as cabeça na fly, você pede. E, mas que sometimes se não falar, não, que eu não chate com aquele não, não às vezes é um não bom. É bom, É um não bom curar. Yeah. É bom normalmente um é prego, tá falando, oh, me pedi mito para pôr na show, eu é que põe, eu dá força, não subir mais show. É verdade. Só tem um não, tem uns não que é bom. E então pessoas que estão fazendo nada com essas plataformas que tem, botei um coisa dentro do mole, eu lindo a ser essa música. Ela te põe tag tudo alguém. Que não importa o que essa pessoa se faz, partilha, faz de Partilha boa. você, não faz contigo. Depois ele pita fala, ele tenta fazer contigo. Ok, mano, não tá xinta no podcast, já um jogo 70, pelo menos. Tem alguém que tá tentando nada, mas crê, Crê. pôs na podcast. Exato. Faz um coche para boa, botei maneira de fazer para boa, botei life na boa, Yeah. botei maneira de share, botei tag alguém, é tudo free lá no Facebook. A mim, se me engana, cansa de partilhar nem nada. Pô, me tem amigos que nós é amigos, por exemplo, que tem seis lista de contato, da manda toda semana, da manda, cada cansa outra família, eu mandava, ainda falta não mandou. Yeah. Exatamente, e pensa em alguma estratégia que te ajudou, alguma estratégia que você pode usar, algum, ainda põe bons motivation videos online, é tudo positividade para ajudar pessoas, para pessoas hoje LP, para pessoas saberem uma símbolo black and white, está lá, é um podcast que existe. Yeah. Pensa na estratégia, pincha a cabeça, que espera para alguém, te decepciona, se espera para alguém. Exatamente, exatamente. A família, a mim não está live, menino, não dá atenção na live. A mim não está live. Não, aquele assim, um fulano que coisa ali. Yeah. Aquele coisa que um de um vai alguém tá falando que essa coisa ali. Tá falando, ah, bom, toda hora aí com coisa de rapaz, tá, da publicidade para ir para lá, ou na, de boa. Ninguém nunca tá dando publicidade para fazer. Fala, mano, aí meu da cara, mim tá fazendo para mim gosta. Mim gosta que ela, o que tá falando, coração esse, a minha coisa, é, que quem gosta tem que dar. Se ou o de meu cada, mas mim se coisa sempre tem que dar ao moral. Mim gosta de dar moral. E uma coisa também que ainda fala super importante. Nós que estamos no começo, a mim tá falando assim, gosta de se canta na mil show de graça. Yeah. Não contente para modi, não se tá promove meu trabalho, não se tá construi um caminho para mais para lá. Às vezes, nunca tá cansa de chama assim da conta, gosta de mas não se se fazer algum evento para tentar job quem é que se tá fazendo para pedir pão, da quando se crê de graça. Yeah. Então faz parte de bom marketing de boa cabeça. E tinha alguém hora que eu estava assim, canto com ganha lá, você cheio de dinheiro, eu canto ali, eu canto lá, você cheio de dinheiro. Yeah. Meninas, que nós pensamos uma coisa assim que tá funciona não. Para antiga lá tem que vai passo a passo. E pouco a pouco. Exato, exato. Não, começa assim. Eu Yeah. lembro a mim também quando começava. Me ainda lembra um coisa, tipo, pode tocar ali conhece. Tem um grande artista também de nós, terra, Cabo Verde, que no começo junto com o gêmea. Ele que ensina canta, me que ensina toca. Nu kumesa djuntu tanbe i N ta lenbra kantu kantu nu konxeba nu kantaba pa txeu tudu kes festinha di bairru kes kuza asi tudu ki fladu undi ki ten kela nu ta baba la na kes kafé na kes kuza nse ke nu ta baba nen nu ka ta preokupaba ku tipu pa es paga-nu nos algun kuza so ma nu bai primeru pa es atxa-nu da un múzika ô dos sa ntende era muitu inpurtanti foi asi i foi asi ki nu ba ta konxedu nu ba ta konxedu nu ba ta konxedu dipôs Nu ba ta trabadja tanbe nos múzika tanbe el e ben tra e tra di ser primeru e trabadja si primeru álbum e trabadja-l rápidu e faze-l e faze-l el sô tanbe manu super rápidu un sena inkrivel ki nunka N ka odja dipôs e lansa di sel dipôs ami la ki da-m kel mural tanbe pa N faze di meu tanbe N fazeba alguns instrumentals tanbe N fla bon si kalhar tanbe N ta konsigi faze di meu tanbe N da nha kabiral da nha kabiral tanbe N produzi nha primeru álbum tanbe mi sô N faze Igualmenti ku el. Ma grasa a Deus na kel altura tanbe N ta trabadjaba, N tinha algun puder finanseru tipo pa N fazeba un marketing. N sigi kel mesmu pasu ki el faze a nivel di promoson, kes flyers na rua, kes flyer grandi. Dipôs kila N pode manda-u dipôs nha posta di nha primeru álbum bu ta kurti. É un sena ki nunka ka fazedu na Kabu Verdi, kila N ten ki ten orgulhu a nivel di di kapa di CD, kapas tipo, mano, são kapa top, depois n pode procura ali n ta mostrau, ki staba na rua, depois na Portugal, imagina tudo algen ta passa vê kel kuza, fla Mike, bo ta faze filme gosi, keli filme, keli ke, fla não ma keli ya, el fla ah, não keli ka, keli filme ki sa ta odja, posta, un odja kes posta di filme gosi ki kel sai, sima kel ki n faze, e ya, ma foi un sena, mano, ki da kel boom ki n ba konxedu si mas o menos, Ma foi un pontapé di saída ki N da. Invisti un dinherinhu tanbe, yo sabe ten ki ta tra un bokadinhu. Epá, ma ma foi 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 nice, foi nice. So pamodi bu fala na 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 kela izénplu, tene más hustle ki ki mi N sa ta da-m. Izénplu, mi dja N bai ku nha kartás, dja N poi na tudu Visenti i subscribe, scan, subscribe, na barbarias la na Brockton. Ten kes Exato, na parti di barbaria hustle la. principalmente. Exato. Yeah. N bai N poi na pizza ku Tony Fo la na Dorchester. Ya, sai na muntis lugaris. I N imprimi un 20, N poi moku. N bai Brockton, N ta poi moku. Nton ten kes hustle la pa la pa tras. Nton artistas ki sta la na top, es tive kes hustle la. Es tive kel la tanbe. Bu sa ta odja, bu sa ta odja Black and White Podcast, bu sa ta odja nha performance, bu sa ta odja modi ki mi N ta faze-l. Un dia N pode sta la na topu. So, nton tudu ten kel beginning ki ki N gosta di duru. Duru, konplikadu. Si nau djo tene, bu ten ki buska sin. É verdadi, nau é sertu, nau é senpri garantidu. Si bu disisti pa kaminhu. Ya, ya. É komu, acho ki é komu tudu na vida mesmu, mesmu na bu vida normal, na bu trabadju, aves na intrivista, bu ta ba intrivista pa trabadju, é tough na mesmu, ta bai aves algen pode ka gosta di bo, pa otus, ate bu pode até ten un speriensia, ma aves el pode ka ku bu kara, o pode bu ka ten connection sufisienti, ka ten, bo ta intendi? E si, e si, bu ten ki ta kontorna kel situason, bu ten ki ta prokura faze di midjor forma pa bu konsigi. Midjor forma, ya, exatamenti, exatamenti. Excelente conversa, gostei, gostei, gostei. Minis, minis, kuzê ki nu sta toka nel mas txeu? Ki show ki ten oji? Ten un show li ki nhu sta bai, modi ki txoma? Ki festival? Cabo Verde, whatever. Cabo Verde, ya. Independência Cabo Verde, ya. Independência. Na zona, é na zona. Acho na Providence. É na Providence. Ya, ya. Yeah, por exemplo, tudo alguém sa ta bai lá. Ah, sim, acho que sim. Yeah, yeah, yeah. E que nós tem algum ponto que nós queremos. E um canto tempo e não sei nele. Ah? Já não dura. Você sabe, yeah. Trabalho que sabe bem, já me perguntava ele, ele já, já responde aquele parte lá. Mano, tem trabalho na caminho. Gosto, na prepara, esta, pouco pouco, esta na prepara. Mas tá ali também tá convidando, eu, que eu esqueci de sábado que tá bem ali. É de meu? Grandi show ki nu ten na Piku la, nha zona, e nho sabe, gosto ki el na Merka go. E grandi show la, ten kamoka ki ta ben, e nho sabe kuze moji, sabe di 3 pa 8 ora di noti. E nho ka sabe. Picos, ya, ya. Ten ki ta leba, ten ki leba tudu. Yeah. Ta gosta. Oi, Minis de 2000. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Minis, foi bom conversa. N ta agradece com a participação di nhos tudu. E manera ki N pode djuda N pari, N ta help, ma ka nhos expect too much. Bom, pamodi N ka ta pode faze txeu. N ta pode faze kel ki N ta pode. Kel ki N ta pode, N ta pode. N ta atxa ma nu debe dexa pa li. Si nu kre nu ta fika li un bes ba tardi, ma nu ten ki ta poi limiti. Exato, é kel la. Poi-l kel rabolada ki el ta da-l é pa N pô-l la di ladu. Kel-la el nu sta la, el nu sta, el kel-la el sta. Manu, el bu ta el ketu ma é ketu no. Era toradu. Me, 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 ketu, kalmadu. Ta el ketinhu na se kantu ma ten ma mural mo. Sima el fla, mi N gosta di ozerba. Ozerba toma ideia si. Mi fala, fala, konbersa é poku. Rapá, rapá, nu foi nos almoço, nu tene champanhe, nu tene vinho, nu tene tigela, bandeja, comida, na bafa. Hoje é matão, matou. Matou. Bem grande. Você namora, você namora, yeah. Hoje é Jo, tem Jo, mais. get ready, get ready and shut it all off.